Croeso i Gaban y Chwarelwyr! Mae'r chwarelwyr yn gwrando o'r ddyn yn canu neu yn barddoni. Mae'r caban yn wreiddiol i'r chwarel. Dydy'r amgueddfa heb newid dim ohono. Ar y meinciau hirion yma, roedd y chwarelwyr yn eistedd i gael eu cinio. Dyma lun o'r chwarelwyr yn bitau cinio. Dyma rai o'r chwarelwyr yn eistedd yn agos i'r ffontan. Yn y tegell ar y ffontan yma, roedd y chwarelwyr yn cael eu paneidiau amser cinio. Dyma'r hogiau'n joio. Dyma sut mae'r caban yn edrych yn yr amgueddfa heddiw. Fel hyn roedd yr hen chwarelwyr yn eistedd, byddai'r chwarelwyr ifanc yn eistedd yn bellach o'r ffontan. Dyma ddillad y chwarelwyr sydd yno ers i'r chwarel gau. Dyma nhw yn cael eisteddfod bach. Ddoe a heddiw, dewch draw i'n gweld!